Si, sigur nos tur por tuma nota di desaroyonan internashonal, mirando ku tin e guera kontra di Rusia kontra Ukrania, anto esaki sigur sigur ta afektá e parti ekonómiko tambe. Nos ku tin un kompania, un ekonomia habrí ku ta importá mayoria produkto, sigur sigur ta sinti esaki, subida di preis, subida di kombustibel. Pues esaki sigur ta momento pa nos tòg alertá e konsumidó pa ta muchu mas konsiente na momento ku nan ta kumpra, pero tambe nos ta hasi un súplika na e komersiante, na momento ku bo ta hasi e parti di subida di preis, tòg hasi esaki di un manera hustu, mirando ku nos no por para e desaroyo aki, pero tòg nos por tene kuenta ku na momento ku bo ta subi preis, no probechá di e okashon pa subi preis di produktonan ku no ta nesesario pa hasi esaki, òf por ta bo ta pone bo márgen di ganashi komo komersiante, bo por tòg tene un tiki kuenta ku esaki pa ku e konsumidó i tambe e kalidat di produkto. Na momento ku e e konsumidó ta paga pa e risibí su produkto, e ke haña un bon produkto, pues si e ta paga un preis pa esaki, nos ke hasi tòg un súplika na e komersiante pa duna e kalidat ku e konsumidó ta paga p'e.